Dan ini lanjut lagi bolo. Ini domba. Saya mau bolo pas di kono mau krungu watuk-watuk bu jan watuke kaya wong. Iki yan cara pengobatan untuk domba batuk soalnya di musim dingin, di musim hujan nih nganu bolo. Rawan. Roto-roto watuk dan rawan bolo. Mesakne lah. Nih saya mau mengasih obat ini bolo, Fludoxin. Dan nanti untuk satu domba dengan ini berat badan ini 40 ab bolo. Ini F1 dorper jantan, usia sudah poel bolo, bodi bolo. Nah ini kan watuk, nah mau watuk tak kasih obat sih bolo, ngene ben gak nyeruduk. Taleni. Masalahnya habis tipikal ini lek berai bolo, ini nyeruduk. Ah, Lek wedokan ya. Sebelkan bolo untuk cara pengobatan. Tak nganu ae, tak kencangnya. Dan ini bolo obatnya untuk rekomendasi obat batuk. Iki lek tuku ndek onlinean. Di Fludoxin. Satu domba dikasih segini bolo. Nah, iki full ae bolo enggak apa-apa enggak ana efek samping iki. Efek sampinge ndang mari. Mari watu. Engko lek sesuk wis mara anu muni bakso lek mari watu iki to. Iki lho, sakmene bolo takerane lek Full. untuk obat batuk. Ini enggak gur cukup obat batuk tok bolo iki. Pilek. Pilek karo batuk, fungsinya ada dua manfaat di obat ini. Kita nih, oh, tumpah ini. Nah, wis bolo. Ini dijamin wis pokoknya sesuk iso dindangi. Watuk neh ora. Mulai cek watuk jaluk bakso Wis mari. wis mari cek watuk bu berarti rong mari. Tapi pengalaman saya untuk memakai obat ini kalah sedino bolo. Ini kan waktu saya berada di sore hari. Besok bisa cek bisa nomor bakso. Mari. Dan itu tadi adalah rekomendasi untuk obat batuk di musim seperti ini. Yo enggak nih musim udan tok bolo, pokoknya lek ngerti Wedhus watuk. watuk yo ndang diobati. Masalahnya watuk kaya wong dadi berbeni tangga iki masalah. Jenggong. Oke. Dan ini lanjut untuk anu bolo tak dudoi resep pakanku. Tak dudoi. Resep pakannya ala sederhana tapi hasilnya wis kaya mau lho bolo. Jumbo. Oke, lanjut ke sepil pakan.